Þannig að þetta alltaf alveg hundfúlt að tapa, en ertu ekki bara tiltölulega ánægð með þína menn hérna í kvöld? Ég er ánægð að þeir lögðu á sig og hérna sko, það býtt aðeins, ég veit að hverju að svara henni ég ánægð með frammistöðuna á mörgum, ég veit að þeir voru reyna en það er bara, það er bara lítið jafna í okkar leik og við erum bara að ströggla í vörn Ströggli sókn og við höfum það að lifa og deyði með þryggisarskotum okkar. Erfitt fyrir okkar að sækja köruna því að gengur lítið. Sól er einu sem er eitthvað að reyna að sækja köruna. Ekki var hann að fara á vítalínuna og ekki er hann að ná að klára eða heldur. Ekki oft allavega. Þannig að það er svona bara ströggl. Þeir náttúrulega með tvo erlendar leikmenn undir köruni, mjög góða. Mjög öfla, já. Já, þetta var bara, þessi, erfitt. Þú ert allavega ekkert að væla eitthvað yfir því að vera ekki með kanal. Ég spurði nú að þið eftir káleikin minna. Það hlýtur bara að skipta máli að vera með ógnin í teik. Það er þannig alltaf... Að sjálfsög, til að spila körfum er eitthvað að vera með ógnin í teik. Það er vörn og svo. Og það var bara ekki að ganga. Já. Núna fyrstu frábær einkomu af bekknum, Björgvin og svo nökkum þá. Svona verðið eiginlega að fá að spyrja það. Björgvin hvíldi ansi lengi í fjórða. Einhver ástæði fyrir því, varstu komin ökka þá bara inn? Já, ég var komin ökka inn bara inn í þá jöfnu og við vorum svona að vonast eftir því að hann myndi fá opið skot aftur og þannig að ég bara hafði það line-up inn á ekki það bjögg að sitja, hann bara er flottur leikmaður líka. Hann var frábær inn í kvöld, bara frábær stóð með boltar, blokk og bara Já, hann var tölfrænni, þannig að hann bara besti maðurinn okkur í kvöld og hérna, mögulega gera maður mistök. Það er alltaf gott að vera vittur eftir á, eitthvað? Já, en eins og leikurinn að spilast, þá vildi ég hafa nökkva inn á hana lengur. Mögulega til að kippa einhverjum öðrum út af í stað Bjögga. Það er bara, en við mátum bara þannig ég og Helgi að við ætlum að hafa þetta læna upp inn á svona í þennan tíma. En að lokum, geturðu sagt, sem skorubolti heiminum, hvenær er von á, áttu von á þínum kana í næsta leik? Já, það er eins gott að vera mættur á parkett á mánudaginn, á æfingu. Bara á æfingu, bara full force, alla leið og bara áfram gakk. Það er ekkert annað stuðinni. Takk fyrir. Alltaf.